Адэкӏэ Ат-Тахауи рахьимахуллах, адэкӏэ нэхъ ипэӏуэкӏэ фӏэщхъуныгъэ зиӏысыр мыра, гум илъ, бзэм жиӏэ жиӏа. Икӏи а гум илъын хуейр зиӏысыр сыт? Абы хиубыдэжыр сыт? Жерикӏи щхьэхуэу къыхегъэщ сыт иманым и рукнхэр. Иманыр ар зиӏысыр Алыхьыр уи фӏэщ хъун, и мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун, и тхылъхэр уи фӏэщ хъун, и лӏыкӏуэхэр уи фӏэщ хъун, къемэт махуэр, къэдэрым и ӏейри, и фӏыри, и ӏэфӏри, и гуащӏэри, и дыджри. Мис ахэр псори ди фӏэщ мэхъу, и лӏыкӏуэхэми зэхэдз дымыщӏу псори ди фӏэщ мэхъу, къахьахэр псори ди фӏэщ мэхъу, жери. Мис апхуэдэу жеӏэ Ат-Тахауи рахьимахуллах. Зэрыжытӏауэ, ищхьэӏуэкӏэ иманыр зиӏысыр жиӏа, иджы абы и кӏуэцӏым итыр жиӏэурэ абы ибгъэувэну. Мыбыхэм ящыщ зыгуэри блэкӏа, зыгуэри къэкӏуэну. Псалъэм и хьэтыркӏэ Алыхьыр уи фӏэщ хъун жиӏэм теухуауэ абы деджа. Алыхьыр си фӏэщ мэхъу жиӏэу щытмэ цӏыхум лӏо къригъэкӏын хуейр, лӏо абы хригъэубыдэн хуейр. Лӏо жытӏатэр. Ауэ си фӏэщ мэхъу жиӏэкӏэ зэфӏэкӏрэ? А? Хригъэубыдэ сыт? А? Къытедгъэзэжурэ жытӏа, Алыхь Тэхьэлэ си фӏэщ мэхъу щыжиӏэм дей, япэрауэ и щыӏэныгъэр ар шэч хэлъым, ар жиӏэни хуей. Итӏанэ-щэ? А? Улухия, рубубия, аль-асма, ас-сифат жытӏэу жытӏахэр пщӏэжрэ? Алыхь Тэхьэлэр Тхьэуэ абы нэмыщӏ нэгъуэщӏым ухуэлажьэ зэрымыхъунум теухуауэ. Алыхь Тэхьэлэр къэгъэщӏакӏуэу, Алыхь Тэхьэлэм псори зэригъакӏуэу, мис абы теухуауэ гъусэ хуэпщӏ зэрымыхъунум. Алыхь Тэхьэлэм и асма, и сифатхэм теухуауэ хуэдэ ещхь зыри зэрыщымыӏэр. Мис ахэр зыхэлъыр цӏыхум и фӏэщ щыхъум и дей, Алыхь Тэхьэлэр и фӏэщ пэжуи щыхъур. Жытӏа ахэр? Мис ара, ар аращ. Мэлэӏичхэр блэкӏа? Мэлэӏичхэм я ӏуэхур блэкӏа? А? Мэлэӏичхэми дытепсэлъыхьа. Тхылъхэр-щэ? Тхылъхэми дытепсэлъыхьа. Лӏыкӏуэхэм-щэ? Лӏыкӏуэхэми дытепсэлъыхьа. Къемэт махуэм-щэ? Къемэт махуэм ауэдэу дытепсэлъыхьа. Ара? Зыгуэр къэкӏуа абы къыщекӏуэкӏынухэм ящыщ зыгуэр, ауэ ауэдэу кууэ дытепсэлъыхьа, иджыри къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ, къемэт махуэ, иужьрей махуэ жыхуаӏэм. Мис ар дэнэ деж щыщӏидзэр къемэт махуэр? А щыщӏидзэм щыщӏэдзауэ адэкӏэ къэкӏуэну псорикӏи хэтыжу мис ауэдэу уи фӏэщ хъун хуей, щыщӏидзэр лӏэныгъэм и дейра. Лӏэныгъэм къыщыщӏэдзауэ адэкӏэ къэхъунухэр псорикӏи и фӏэщ хъун хуей. Псори си фӏэщ мэхъу сэ лӏэныгъэм къыщыщӏэдзауэ адэкӏи къагъэтэджыжу къемэт махуэми къекӏуэкӏынур, жиӏэмэ щытмэ, мис абы фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъщ. Ауэ нэхъыбэж абы теухуауэ зэпкърыхауэ къищӏу щытмэ, а къищӏам теухуауэ фӏэщхъуныгъэ бгъэдэлъын хуей. Ар нэхъыбэ хъухукӏи, нэхъ и щӏэныгъэри нэхъыбэ мэхъу, и ӏиманри абы теухуауэ нэхъ куу мэхъу Алыхьым жиӏэу щытмэ. Къурӏэным зи зэпкърыхыпауэ къыщокӏуэ а къемэт махуэм и ӏуэху. Мы дунеягъэр, мы дуней дызытетыр исту зэрыщытыр, мы къыдгурыӏуэн зэрыхуейр къызэрыджиӏам хуэдэ дыдэу, уеблэмэ абы нэ нэхъыбэжу къемэт махуэр тхузэпкърех Аллахь Тэхьэлэм жыпӏэу щытмэ, къемэт махуэм къыщыщыӏэр тщӏэкъым. Нэхъыбэу дызыхуэныкъуэри ара, аращи нэхъыбэу Къурӏэныр топсэлъыхь. Дунеягъэр зиӏыс къудейр къыджеӏэ кӏэщӏуи, акӏэ дэ езым дыкъыхуегъэнэж. Къурӏэным псалъэм и хьэтыркӏэ Аль-Уакъиа сурэ къызэӏупхыу щытмэ, къемэт махуэм къыпхутепсэлъыхьыну, куэд къыхэщыну. Аль-Хьакъэ сурэр, Ат-Тэквир сурэр, Аль-Инфитар сурэр. Мис ауэдурэ сурэ щхьэхуэхэр къапщтэрэ уеджэу щытмэ, къемэт махуэм теухуауэ куэд къыхэпхыфыну. Щхьэхуэу щымытми, езы Къурӏэным щрикӏуэкӏэ куэдрэ къыхощ къемэт махуэм и ӏуэху. Къемэт махуэ жаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ йоумул къиямэ, къиямэ жиӏэмэ къэтэджыжын жиӏэурэ, къыщагъэтэджыжын махуэ. Аль-йоумул ахир жаӏэу ауэдэу йоджэ. Къикӏыр сыт? Иужьрей махуэ. Нэгъуэщӏу лӏо, нэгъуэщӏ. нэгъуэщӏ цӏэ гуэри иӏэу къакӏуэрэ? Еумуддин жиӏэу къакӏуэрэ? Малики еумиддин жиӏэм сыт къикӏыр? А? Диным дауэ къикӏыр? А? Динми? Диным къикӏыр хьисэп, хьисэп щащӏыжыну махуэ жиӏэурэ, ар къемэт махуэра. Нэгъуэщӏхэри, нэгъуэщӏхэри и цӏэу къокӏуэ къемэт махуэм. Нэхъыбэ дыдэу къемэт махуэм щыщу нэхъ тщӏэн хуейуэ икӏи къыхэгъэщын хуейуэ щытыр цӏыхухэр къызэрагъэтэджыжынура. Абы иужькӏэ жэнэт джыхьэнэмэ зэрыщыӏэра. Мис ара нэхъыбэу цӏыхухэр щӏэныкъуэкъуар икӏи лӏыкӏуэхэм, бегъымбархэм къебияхэри я бий ебииныгъэр къызыхэкӏар мис ар къызэрагъэтэджыжынура, мис ар къагурымыӏуэу, мис ар яхузэмыгъэзахуэу, дауэ ар, жаӏэу. Моуэдэу жеӏэ мыбы, модэ хьэдэгъуэдахэхэр жаӏэу, ауан иращӏу бегъымбархэм мис ауэдэу щыта. Нобэми арази ар зэрыщытыр абы теухуауэ цӏыхухэр зэрытепсэлъыхьыр ауэдэ зыгуэру. Къурӏэнми абы теухуауэ жэуап езы Аллахь Тэхьэлам къаритыжу куэд аят къыщокӏуэ. Кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис мы ӏуэхугъиплӏым тещӏыхьауэ щыт ахэр. Ауэ нэхъ зэпкърыхауэ фэ езыр феплъыж хъуну Къурӏэным ахэм жэуап зэрыритыр. Япэрей жэуапыр уафэхэр, мы уафэхэр зи инагъым, мы щӏылъэр зи инагъым. Ар къэзыгъэщӏам цӏыху цӏыкӏур къыхуэгъэщӏыжынуӏэ, жиӏэу абыкӏэ егъэгупсысу. Ит Къурӏэным ауэдэ аятэ, ауэдэ аятэр Къурӏэным итщ. Щӏыр уэшхыншэу, псыншэу куэдрэ щыщытам дей мэгъу, зыри псэ хэмытыжу мис ауэдэу мэхъу. Абы иужькӏэ уэшх къешхыу щытмэ, уэшх къыхэшхыу щытмэ, а щӏы лӏам пхуегъэщхьыну псэ къыхохьэж. Абы хэгъухьыжауэ хэт хьэдзэми нэгъуэщӏми ахэр псэ къыхохьэжри къыхокӏ. Мис абы ирегъэщхь Аллахь Тэхьэлам а къемэт махуэм и ӏуэхур зэрыхъунур икӏи ар икӏи узыгъэгупсысэхэм ящыщ. Нэгъуэщӏу къэкӏуа аятхэм ящыщ цӏыхур езыр щымыӏэххэу къэзыгъэщӏар Аллахь Тэхьэлара. Иджы а щыӏэ хъуар етӏуанэу къэгъэщӏыжынри нэхъ тыншыж мэхъу къапщыщу щытмэ. Аллахь Тэхьэлам ди гугъу зыри щыӏэкъым, ауэ мыуэду уеплъ, дэ ди гупсысэкӏэкӏэ уеплъыщу щытмэ, нэхъ тыншщ абы и дежкӏэ. Ар икӏи къокӏуэ Къурӏэным. Иджыри сыт къакӏуэр? Лӏа гуэрхэр къагъэхъужауэ, а къэгъэхъужыныгъэр дэлил хуэдэу, щапхъэ хуэдэу къахуихьу Къурӏэным къыщокӏуэ зыгуэрхэр. Кэхф сурэми, Аль-Бакъарэ сурэми къыхощ. Мис ахэр зымикӏи мис а ӏуэхугъуиплӏыр. Адэкӏэ Ат-Тахьауи рахьимахуллах Аль-Къэдэрым и ӏуэхур къыхигъэща, Аль-Къэдэрым теджа, деплъа, куэдрэ къэкӏуа абы и ӏуэхур. Ар уи фӏэщ хъууэ щыжыпӏэфынур мис мы ӏуэхугъуиплӏыр хэлъмэ, жытӏа. Япэрауэ Аллаху Тэхьэлам псори зэрищӏэр, а ищӏэр зэритхар, а итхар езым и унафэкӏэ къызэрыхъур икӏи къызэригъэщӏыр жытӏэри. Мис а иплӏыр здыхэтын хуей а къэдэрыр уи фӏэщ нэгъэсауэ хъуну ухуейуэ щытыщытмэ. Къэдэрым ифӏри и ӏейри, и ӏэфӏри, и дыджри Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдокӏри мис ауэдэу жеӏэ Тахьауи рахьимахуллах. Абы къикӏыр сыт? Ар фӏыуэ ӏейуэ зэхэкӏыурэ, ӏэфӏу дыджу зэхэлъурэ, шхыным зыгуэркӏэ иригъэщхьурэ ӏэфӏ дыдж щыжиӏэкӏэ. Икӏи ара къапщтэу щытмэ, къэхъур абыхэм цӏыхум ирагъэщхьу щыт. Езым фӏэфӏ гуэр къыдэхъуу щытмэ, ар ӏэфӏщ, езым фӏэмыфӏ гуэр къэхъуу щытмэ, ар дыджщ. Ауэ ӏэфӏ псори ӏэфӏым, дыдж псори дыджкъым, къапщтэу щытмэ, ара? Атӏэ ӏэфӏыр, ӏэфӏ дыдэр А иджыстуи ӏэфӏу, иужькӏи ӏэфӏу къэнэжыра? Дыджыр иджыстуи дыджу, иужькӏи дыджу къэнэжыра? Е иджысту ӏэфӏу, а иужькӏэ дыдж хъужыра? Ари дыджщ. Ара? Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, иджысту цӏыхур Аллахь Тэхьэлам бгъэдэтщ, хуолажьэри, абы теухуауэ ӏуэхури тыншу дунягъэкӏэ мэпсэу. Къемэт махуэми жэнэткӏэ ягъэгуфӏэж. Абы нэхъыфӏ зыгуэр щыӏэ? И дунеягъэри тыншу ирихьэкӏа, къемэт махуэми ауэдэм и насып хъуну. Аращи, абы ӏэфӏу щӏидза, ӏэфӏуи иуха. Дунеягъэкӏэ Алыхьталэм бгъэдэту, диныр зэрихьэу, ауэ гугъу ехьу, и псэукӏэкӏэ, и нэгъуэщӏкӏэ, ауэ къемэт махуэм тыншыжыни щыӏэ апхуэдэра? Уеблэмэ ахэр нэхъыбэну къыщӏэкӏын. Абы дыджу иригъэжьа, ауэ ӏэфӏкӏэ иуха, аращи абы и дыджри ӏэфӏу жыпӏэ хъуну. Дунеягъэкӏэ тхъэжу, тыншу, диныр зэримыхьэ пэтрэ зыхуейр игъуэту, ауэ къемэт махуэм ахэр псори къыщӏагъэныжыну щыӏэ ауэдэ? Щыӏэщ. Ауэдэм и ӏэфӏагъэр ӏэфӏагъыу иджысту зыхэтыр жыпӏэ хъуну? А? И кӏэухра узэплъынури ари ӏэфӏагъыу жыпӏэ хъуну. Ауэ дунеягъэкӏи гугъу ехьауэ, бэлыхьым хэту псэуауэ, къемэт махуэм ауэдэ дыдэу бэлыхьым хэтыну. Ауэди щыӏэнуӏэ? Ауэди щыӏэну? Мис абы нэхъ насыпыншэ зыри щыӏэ. Сытми, цӏыхум иджысту а ӏэфӏ жыхуиӏэр ӏэфӏу зэ еплъыгъуэкӏэ ӏэфӏыраӏым е зэ еплъыгъуэкӏэ дыджыраӏым къыбгурыӏуэну зэрыхуейр. Жэнэтыр цӏыхум фӏэмыфӏхэмкӏэ къаухъуреихьа, жыхьэнэмэр цӏыхум фӏэфӏхэмкӏэ къаухъуреихьащ жиӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, жэнэтым цӏыхур кӏуэн щхьа къызэрыухъуреихьам кӏуэцӏрыкӏын хуей, мис а езым фӏэмыфӏ гуэрхэр илэжьу щытын хуей. Жыхьэнэмэм кӏуэну хуейуэ щыту щытмэ, ар къызэрыухъуреихьам кӏуэцӏрыкӏын хуей. Нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, кӏуэцӏрыхун хуей. Абы щытмэ, цӏыхум фӏэфӏ фӏэӏэфӏым тынш, тыншу хохьэри, акӏэ и лъабжьэр мафӏэу къыщӏокӏ. Иджы фӏыри ӏейри икӏи дыджри ӏэфӏри Алыхьталэм иухащ жеӏэ. Абы къикӏыр Алыхьталэм ӏей мыхъумыщӏэ зыхэлъхэри къигъэщӏауэ щыту ара, ари ухыныгъэм щыщ жытӏэу ара? Дауэ ар къыдгурыӏуэр зэрыхуейр? ӏейр е гуэныхьыр Алыхьым къегъэщӏ жытӏэу ара? Дытепсэлъыхьа а ӏуэхугъуэми нэхъ ипэӏуэкӏэ. А? Алыхьталэм ӏейр а ӏей иджытум дунеягъэм тетыр ӏейщ жиӏэу къигъэщӏурэ, ӏейр къэзгъэщӏынщи, цӏыхухэр гугъу езгъэхьынщ жиӏэу къигъэщӏураӏым, атӏэ ӏейр нэгъуэщӏ гуэрым епхыжащ ара. А ӏейм теухуауэ мыдрей цӏыхухэр игъэунэхуира, а гъэунэхуныгъэм тещӏыхьауэра. Армырауэ цӏыхухэр гугъу езгъэхьын, бэлыхь хэздзэн жиӏэу, а зым теухуауэ Алыхьталэм къигъэщӏынукъым, ар и ӏущыгъэми пэжыжьэ. Аллаху Тэхьэлэ хьэкимщ жери къыщыкӏуэкӏэ хьикмэ зыхэлъым ар къезэгъ. Аращи, Алыхьталэм ӏей къегъэщӏ жыпӏэу, ауэдэу жаӏэ. Алыхьталэм псори къегъэщӏ, абы къигъэщӏам зыри фӏэкӏкъым. Жыпӏэну, а ӏейр абы хэтыжу, ауэ щхьэхуэу Алыхьталэм ар бгъэдалъхьэм, жыпӏэу щытмэ, Алыхьталэм а ӏейр ӏей къызогъэщӏ жиӏэу къигъэщӏауэраӏым, атӏэ нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэ гуэр теухуауэ къигъэщӏауэра. Уэщэрру лейсэ илейк, щӏыжиӏэр ара, алейхи сэлату уэсселам, ӏейр уэ уи дей къикӏкъым е уэ уэпхаӏым, жеӏэ, алейхи сэлату уэсселам. Ибрэхьим, алейхи сэлам, Алыхьталэм и гугъу щахуищӏым цӏыхухэм жиӏахэм ящыщщ. Абы сэ сыкъигъэщӏа икӏи сеузэщӏ, сшхыри, исфри къызэзытыр ара, сымаджэ сыхъуми сызыгъэхъужыр аращ, жери. Иджы абы сыт дызэгупсысынур? Сымаджэ сыхъуми, жыхуиӏэр. Сымаджэ хэт зыщӏыр цӏыхур? Дэнэ къыздикӏыр узыр? Аллахь Тэхьэлэ дей. Нтӏэ сымаджэ сещӏри икӏи сегъэхъуж щхьэ жимыӏэрэ? Ауэдэу жиӏэмэ, пщымэ, екӏукъым ауэдэу жыпӏэну. Аллахь Тэхьэлэм занщӏэу а цӏыхур гугъу езыгъэхьыр къыбгъэдэкӏыу занщӏэу иупхыжыну. Атӏэ а узыр Аллахь Тэхьэлэм къыщӏигъэщӏа нэгъуэщӏ щхьэусыгъуэщи, занщӏэу абы иупхкъым. Къурӏэным уэ фӏы гуэр къоуэлӏамэ, ар къызыбгъэдэкӏар Алыхьра, ауэ зы ӏей гуэр къоуэлӏамэ, ар къызыбгъэдэкӏар уэращ, жери къокӏуэ. Мис абы къыбгуригъаӏуэ, мис а. ӏейр Алыхьым епх зэрымыхъунур. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ къапщтэмэ, псори абы и лъабжьэм щӏэт, псори абы къигъэщӏауэ щытщ, ауэ мопхуэдэу зэпкърех, зыщхьэщех абы щытмэ, цӏыхум ӏей гуэр къыщыщӏу щытмэ, къызыхэкӏыр сыт? Езым, езым къилэжьыжурэ езыр щхьэусыгъуэ хуэхъуж. Иужьым мыр жеӏэжри, абыкӏэ зыхуэтщӏыжын ди дэрсыр, ахэр псори дэ ди фӏэщ мэхъу, ди фӏэщхъуныгъэм ар щыщщ. Мис иджысту иужьым жиӏари, абы ипэкӏэ жиӏари, и лӏыкӏуэхэм зэхэгъэж тщӏыуэ ауэдэу дыбгъэдыхьэкъым, атӏэ псори зэхэгъэж дымыщӏу ди фӏэщ мэхъу. Ани зыр ди фӏэщ хъуу, адрей ди фӏэщ мыхъуу, мис ауэдэу дыщыткъым жиӏэу ара. Псалъэм и хьэтыркӏэ, Мусэ алейхи сэлам зи фӏэщ хъухэм, Исэ алейхи сэламыр я фӏэщ хъу. Исэ алейхи сэлам зи фӏэщ хъухэм, Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам я фӏэщ хъу. Дэ ауэдэу ди муслъымэнхэм я фӏагъыр къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ бегъымбару щыӏахэр псори я фӏэщ хъууэ зэрыщытыр. Зэхэдз ящӏым, псори я фӏэщ мэхъу. Къинэмыщӏауи бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам къихьа зэхэдз ямыщӏу ауэдэу бгъэдохьэ. Зэхэдз ищӏу щытми икӏи цӏыхум зыр и фӏэщ хъу, адрейр и фӏэщ мыхъуу щытмэ, абы икӏи ӏиманыншагъэ ирохъу. Къурӏэныр си фӏэщ мэхъу, ауэ суннэр си фӏэщ хъуӏым. Къурӏэным мыдей итыр си фӏэщ мэхъу, ауэ мокӏэ къыщыкӏуэр си фӏэщ хъуӏым. Жиӏэу мис ауэдэу зэхидз ищӏу щытмэ, псори и фӏэщ мыхъуура. Зы лӏыкӏуэ закъуэ Алыхь Тэхьэлам къигъэкӏуауэ щыщу цӏыхум и фӏэщ мыхъумэ, псори и фӏэщ мыхъуура. Ара? Щытмэ, ахэр псори зэпхыжа. Къурӏэнри, суннэри, дини псори зэпхыжащи, абыхэм ящыщ зыгуэр сэ си фӏэщ хъуӏым жиӏэмэ, аргуэру ар абы зэран хуохъу. Армырауэ, лӏыкӏуэхэр зым нэхърэ адрей нэхъыфӏ жиӏэу къакӏуэӏэ Къурӏэным. Ар нэгъуэщӏ зэхэгъэж, зэхэдз щӏын жиӏэ, араӏым дежымкӏэ Тӏэхьауи къригъэкӏыр. Ар нэгъуэщӏ абы лъабжьэ иӏэщ, абы дыхуитщ, абы щытмэ, зым нэхърэ адрей нэхъыфӏу ищӏа. Нэхъыфӏ дыдэу бегъымбархэм ящыщу хэт ахэм нэхъыфӏу къэтлъытэр? Ау тху нэхъ къыхощ ара? Улул азм жери хэт сымэ ар? Нухь, Ибрахим, Муса, Иса, Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэм. Мис абыхэм я нэхъыфӏ дыдэри Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэм жытӏэурэ мис ауэдэрэ зэхыдодз. Абырэ модреймрэ зэпха. Ара нобэрей дэрсым теухуауэ зэхэтхам сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фыщӏэупщӏэн зыгуэр щыӏэ? Нэмэзым теухуауэ дерс кӏуам жыпӏат, и кӏэм зэрих мыхъуауэ унэм игъэзэжынкӏэ хъунущ. Абы теухуауэ нэхъ уи гу нэхъ теубыдэн щхьэ, уи акъыл нэхъ теубыдэн щхьэ, нэхъ щӏэныгъэлӏхэм нэхъ жаӏэм теухуауэ тӏэкӏу нэхъ къэгъэкӏыж. Нэмэзым цӏыхур теувэу щытмэ, темыгупсысыкӏыу а и нэмэзыр къабыл нэхъ хъун щхьа, Аллахь Тэхьэлам и арэзыныгъэ къыхэкӏын щхьа, нэхъ зыхуэсакъын хуей. Кӏуэ, куэду кӏыхьу тепсэлъыхьыфыну абы дэтхэнэ зыми зыгуэр жиӏэфынкӏэ хъуну, ауэ нэхъ уигу къэкӏхэм ящыщ цӏыхур Аллахь Тэхьэлам и пащхьэ щиувам и дей. Ар зи пащхьэ иувам псори ӏэщӏэлъ, дунягъэри ахърэтри икӏи. Цӏыхур гупсысу щытмэ, зэгупсысыр дунягъэра абы теува иужькӏэ. Мор модым, мыдрей модым, быныр ара, мылъкур ара, модрейм ара жиӏэу. Иджы мис а зэгупсысу хъуар зэзыгъэзэхуэжри унафэ хэзылъхьэжри Алыхь закъуэра. Ауэдэу щыщыткӏэ гупсысэхэр псори зытеухуэнури зэхьэлӏэн хуейри Алыхь Тэхьэлара. Мис ауэдэу ӏуэхум бгъэдыхьу щытмэ, ар ӏэмалхэм ящыщ зыщ. Цӏыхур нэмэзым щытеувэм дей Аллаху Акбар жиӏэу мис мыпхуэдэу и ӏэр къиӏэту щӏытеувэм и щхьэусыгъуэ къыхаха ӏуэхухэм ящыщщ. Алыхь Тэхьэлам нэхъапэ зыри щыӏэкъым, абы и пащхьэ сиуващ. Дунягъэ псори си щӏыбагъым къыдэзнащ жиӏэу, мис ар къригъэкӏыу ауэдэу тоувэ жаӏэ. Ари нэгъуэщӏри хэплъхьэну зыгуэр? Магазиным Магазинхэр икӏи зумыгъэзахуэу, зэбгъэзэхуэну ухуэмейуэ, магазин тӏэкӏуэрэ рэкатищ зэригъэзэхуауэ сытуэ. Еплӏанэр къэту, еплӏанэ магазиныр хузэмыгъэзэхуауэ, успеть мыхъуауэ, апхуэдэукъым зи гугъу сщӏыр. Утеува иужькӏэ, узэрытеувари пщӏэуэ, ауэ къэпщӏахыурэ зы тэлай дэкӏыжа нэужькӏэ зыкъэпщӏэжу, аргуэру къытепшэжу, аргуэру зы тэлай дэкӏа нэужькӏэ аргуэру уи гур темызагъэу апхуэдизу ущытришым де а нэмэзым и ӏуэхур дауэду зэрыхъунур жыпӏа. Сэ псалъэм папщӏэ дунеягъэ ӏуэхуи зумыхуэу икӏи мынэгъуэщӏу, ауэ каждый раз утришэу укъытехьэжу, аргуэру утришу, аргуэру укъытехьэжу, абы и ӏуэхур дауэду. Шейтӏаныр бгъэдэтыр ара? Хьэуэ, ар бгъэдэтыр къызгурыӏуащ, ауэ къемэт махуэм и деж шапкӏэ мыстым ещхьу и нэкӏум кърадзэжыну зигу темызагъэуэ а нэмэзым щӏытеувар, абы ар значениешхуэ имыӏэуэ дунеягъэмкӏэ егупсысыр яснэ ар. Ауэ сэ сыхуейуэ сэ сытеувауэ сытетщ, абы сегупсысыну, ауэ сытришу, сытезышым абы абы и ӏуэхур къызгурымыӏуа. Къызгурыӏуакъым. Сэ схузэфӏэмыкӏым теухуауэ Алыхьталэм жэуап щхьэ сигъэхьыжыну ещхьурэ. Аращ хуэзгъэкӏуэну сызыхуейр. Цӏыхум жэуап зэрихьыжынур езым хузэфӏэкӏарэ хузэфӏэкӏым нэхъыби и пщэ къыдилъхьэм. Цӏыхур езым и щхьэ хуимытыжу и гум зыгуэр къилъэдамэ, икӏыжамэ, абыкӏэ Алыхьталэм жэуап иригъэхьыжкъым, жеӏэ. А нэмэзым ущытетым дей ар дыдэра. ӏэмал зэриӏэкӏэ уэ ӏэмалу пхуехьэлӏэр ибохьэлӏэри, ауэдэу утетщ. Абы зыри уигу къэмыкӏыхыу утетыфынукъым, ауэдэ зыгуэри къэхъуну. Уэ ӏуэхум тӏэ пхуехьэлӏэр епхьэлӏэу мис ауэдэу утеува пэтрэ итӏани утришу, итӏани утегупсысыкӏыу щытмэ, абыкӏэ Алыхьым жиӏэмэ жэуап уагъэхьыжыну. Ауэ ӏэмал зэриӏэкӏэ зэгугъужын хуей, мис а утриш мащӏэр икӏи нэхъ мащӏэ щӏын хуей. Абы и ӏэмалхэм ящыщу, щӏэныгъэлӏхэм ящыщ зыгуэрым нэмэзыр кӏыхьлӏыхь имыщӏу псынщӏэу ищӏкӏи, лӏо ауэдэу псынщӏэу щӏэпщӏыр жаӏати, уэсуэсэ сытежын щхьэкӏэ жиӏэрт. Нтӏэ, шейтӏаныр къыскӏэлъымысу, сэ езым псынщӏэ ӏейуэ сиухыу сыкъытекӏыжыну. Ауэ дауикӏи псынщӏэ жыхуиӏэм къикӏыр рукугьри нэгъэсауэ щытын хуей, суджудри нэгъэсауэ, а хэтыпхъэхэр псори хэтын хуей, ар хэт пэтрэ тӏэкӏу нэхъ псынщӏэу зумылъэфыхьу утетын, псынщӏэу нэбгъэсынра. Аращ. Ауэ ар щхьэхуэ псори нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ ӏуэхугъуэщ абы иджыпсту дызытепсэлъыхьхэр. Аха. Мы къэдырым и ӏуэхур ифӏри ӏейри къэтщӏа нэужькӏэ къабыл тщӏын хуей дауэ щымытми. Мис мы нервопатологи, психологи ӏэщӏагъэхэм теухуауэ абы нэмыщӏ хущхъуэ гуэрхэр мыдэ тӏэкӏу успокоиться сщӏын щхьэ жаӏэурэ абы иш, абы нигъэс, ну, и нервыр абы нигъэсыныр. Ар къезэгъхэр вообще тэмэму пӏэрэ ар? Е мис сабийхэри психолог дей, психиатр, ну, психолог, психиатрыр зыгуэр зэхэзгъэкӏынкӏи хъун, ауэ именно а психикэм теухуауэ къызыгурыӏуа балигъ хъуар абы обратиться ищӏыну е а хущхъуэ гуэр зрихьэлӏэныр тэмэму вообще абы иужькӏэ, къэтщӏа нэужькӏэ псори. Кӏуэ, а психологие жыхуаӏэр щӏэныгъэ, щӏэныгъэу цӏыхум и гупсысэкӏэ нэхъ зрагъэщӏауэ апхуэдиз илъэс бжыгъэкӏэ зыгуэрхэм ирагъапщэу, ирагъэщхьурэ зытеувауэ зыгуэру щытщ ар. Ар кӏуэ диным къемызэгъыу абы халъхьа гуэри хэлъщ, ауэ а халъхьа мащӏэр ебгъэкӏуэтэкӏыжу щытмэ, нэхъыбэр зи сэбэпынагъ хэлъу щытщ а ӏуэхугъуэм. Цӏыхум и гупсысэкӏэ, цӏыхум гукъеягъуэ къезыт, гуфӏэгъуэ къезыт, гупсысэ къезыт. Мис ахэр псори зэхагъэкӏауэ, зэхэдзауэ дахэӏейуэ ядж абыхэм. Ар дэри дызыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэхэм ящыщщ. Ауэ психиатр сэ зэрысщӏэмкӏэ, ахэр жыжьэ макӏуэ. Абы ауэдэу цӏыхум ауэ сытми чэнджэщ гуэр къриту, къимыутӏыпщыжу, атӏэ мис а хущхъуэ жыхуаӏэмкӏэ еӏэзэну щӏидзэрэ, мис ар нэхъ хьэлъэ. Ауэ абы икӏи Ахэми укӏуэ хъунукъым, жыпӏэ хъунукъым, абы щытмэ абыи хуэныкъуэ щыӏэщ. Ауэдэ хущхъуэ зримыхьэлӏэу щытмэ, мыпсэуфын, ауэдэ хущхъуэ зримыхьэлӏэмэ, цӏыхухэм яхэмытыфын цӏыхуи щыӏэщи, ари пыупщӏауэ ӏуэхум убгъэдыхьэ хъуну. Ауэ муслъымэныр адрейхэм хуэмыдэжу и хущхъуэгъуэр къызыхихыр мы динра, Къурӏэнра, зикрра, Алыхь Тэхьэлам зэрепхаращи, мис абы къабзэу бгъэдэт, мис ар къызыгурыӏуа цӏыхум. А узхэм щыщ куэд щхьэщокӏ, а узхэм щыщ куэд зыхищӏэххэкъым. Ар зы лъэныкъуэ, ауэ модрей жыхуэтӏар, мис а психологие жыхуэтӏар, дэ дджын хуейхэм, дэ тщӏэн хуей щӏэныгъэхэм ящыщщ. Ауэ муслъымэнхэм зэраджам хуэдэу муслъымэн щӏэныгъэлӏышхуэхэр щыӏэщ абы теухуауэ, мис абыхэм ятха тхылъхэм уеджэу щытмэ, нэхъ къабзэу ахэр къыбгурыӏуэну. Хъер, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.